Көҥүл тустууга Россия чемпионатын көрсө «Покоривший Олимп» диэн ыйынньык сүрэхтэннэ. Кинигэ ааптара спортивнай суруналыыс Саха сирэ хаһыат Дьулурхан сыһыарыытын кылаабынай редактора Петр Павлов оҕо эрдэҕиттэн мунньубут матырыйааллара, хаартыскалара үгүс сылларга ыыппыт статистиката хомуллан киирдэ. Санатан эттэххэ, 2011 сыллаахха ыытыллыбыт чемпионат иннинэ Петр Павлов «Покоривший Олимп» кинигэ маҥнайгы чааһын сүрэхтээн турар. Оттон бу таһаарыыга 1904 сыллаахха тустуу Олимпиада программатыгар көрүҥ быһыытынан киирбит кэмиттэн саҕалаан кэпсэнэр. Ыйынньыкка Америкаҕа Сент-Луиска ыытыллыбыт оонньууттан саҕалаан Лондон Олимпиадатыгар тиийэ материал хомулунна. Кинигэҕэ урукку бөҕөстөр статистическай көрдөрүүлэрэ, хаартыскалара киирэн биэрдилэр. «Покоривший Олимп» кинигэ чемпионат кэмигэр триумфка өссө киэҥ араҥаҕа сүрэхтэниэ. Олимпийскай чемпион Александр Иваницкайга мин билсэбин. Киниэхэ бастакы кинигэбин бэлэхтээбиппэр кини наһаа үчүгэйдик бэйэтин санаатын суруйан ыыппыта. Онно буоллаҕына этиллэр бу маннык улахан энциклопедическай кинигэни бу манна бу тустууну чинчийэн суруйан киэҥник үлэлиир суруналыыстар бааллар эбит уонна бу кинигэ хака сириттэн тахсыбыта хаамай сөп диэн наһаа күүстээх тыллары суруйан миэхэ ыыппыта.